de radyo tiradpas. Kintepen sa tarten adan 3 minutos kalpasan ti oras nga alas 6. Malam ti Martes, Pitsa 9 ti mabilang iti bulan ti June taon 2026. Kasi ti segod papagayam nila. Magkadwa tayo ti Master Control ni Angel Ruel laranang kastamo ti TV side TPN Channel 13 ni John Benson Gumintong. Naumay man nagpalay lang kinagampayag iti lawang at ang atang sumanglad di sa madaydayaw apagtaingan nyo. Babaan iti daytoy a programa na paulwan sa miwingayog kinandaniw tilukansya. At iagserbe minagpahay ka na kayo Manong Lito, Alcantara, iso ti sinadaan na Mang Kevin, ken Mang Pasangbay, para kita sinurat yu abon nagtilandanew, anakay palaunan ti mensahe, kada kita patigyo iti biyag. Ken kastamutin na kita papagayam yu ngunayat, at umartarabay ti daytoy a programa. Mabalin mo at ngayon ninyo, di kita kuminyo ti live Facebook, ti DCTP Radio Tiradpas. Kita tuy nga rod muna, panglukata sunata, amay ruknoy kada kay amin na pada-pada. Di mo sardayan at aripatuin, tanong liwayaman, balin nga iti apagdarikman, ket madadaen, ket no madadaelen, dilipnos adin doon sa publik, ket iti kastati kayarigan ti ilalain ang balasan, di mo kadliwayan ken di mo metsardayan at aripatuen kinaywanan. Di mo sardayan at aripatuin, tanong liwayaman, balin nga iti apagdarikman, ket madadaen, ket no madadaelen, dilipnos adin doon sa mablin, ket iti ayasi payen, kastati kayarigan ti ilalain ang balasan, di mo kadliwayan ken di mo metsardayan at aripatuen kinaywanan. Kastati kayarigan ti ilalain ang balasan, di mo kadliwayan ken di mo metsardayan at aripatuen kinaywanan.
Adan 8 minutos kalpasan ti oras nga alas 6. Ngin sakbay na papagayam nga nagibasa ti balik ti randani kastamutin dagiti komenyo ti live Facebook ti DCTV kit kablawan tayo ngumunag ti papagayam tayo ngunayat at martarabay ti Western Pangasinan. Kastamot ta probinsya ti La Union, Benguet Mountain Province, Abra, Ilocos Norte, ken Ilocos Orcang Runan, iti syudad ti Candon, ngayan ti radyo ti Radpas. Dagiti interesado mga irwart installment a motorsiklo at tuyin ti Royce Club Don Philip Marketing Corporation. Manipod Candon Branch Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos Orken, Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1, Ingana, Region 5. Idjaya na kadakayo tinaparta ka proseso, ken di kalidad branded a motorsiklo, Honda, Yamaha, ken Suzuki. Anya pa'y tururay niyo gagayam. Umay kayo nag-apply, tulungan kayo ang makairuwar ti kapwap ni kanyo a motorsiklo. Dagiti mo to wanang plano mangiruwar ti motor na nagdata mamuyo kayat na ti agkamotoran kuyugin nyo lang umay to opisina ti Royce Group Don Philip Marketing Corporation tadda ti agur-uray 1,000 pesos agun guna ti tunggal adda makuyog na customer. No adda ti sa studio tumawag lang ti dayto yung cellphone number 0927 6952-099. Pino kumontak ti Via Messenger Lito Alcantara. Mabalin mo ta bumisita kayo kadagiti nadakama ta branch office ti Don Philip Marketing Corporation a masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa pulin tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, Pinoy bagayo nangagyo ti radyo ti Radpas. Karagitin madanunan nyo kakapintas kinaisam ababalasang to opisina ti Don Philip Marketing Corporation. Tapno insilida maalay umutlang ti 1,000 pesos do makairuwar ti customer ti motorsiklo na. Free helmet lifetime free service. 3 years self-TO registration kiti requirements to valid ID, ken may salang komikar. Don Philip Marketing tagururay kada kayo. Dagiti mo't nakabaya doon. Ti motorsiklo na inkaya lanon wino. Dagiti original URCR ti motoryo. Sa opisina ti Don Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Kastamot karagdi saan pa'y anakaalay ti plaka ti motorsiklo na manipod kawon 2017 nagpababa 2014 inkaya lanin uniklem sa jay opisina ti LTO District, Candon City. Itugot yung lang nagitay. Xerox copy ti original URCR ti motoryo agraman valid ID. Ala oray na kita papapagayam. Ang nakarestro ti motor na mabalin nyo lahat nga panalaan dyan plaka kayo. Basta itugot nyo yung Xerox copy ti original ORCR dahil ta motor. Kalpasan na mabalin tumutin na pay-upload tapno ti kasta 1 ton ti sago-sagunay ay ijay emission. Sa naimbag nga malimyo, papagayam iti dayto yung aldaw ti Martes, medyo nalamisan ti panimpo, awanin tanwa reklamo nga nabara. Ti sumaro na reklamo, ay po naglamin manan. Unatay ito manan. Nagbagyo baset o nagangin baset, ay naday tanapo. At adumanin nga karkararag, ay nyo tinapasamak sa Jai, Mindanao. Nga lindol, apo, tamsakan na.
May karkararag tayo dito yan. Yan tayo mo. Mahang ko mga mapaspasamak na kita. Mga partes tilindol. Tahantay na puputan dahil tahantay nga mo. Bigla-bigla langan nga sumangpat. Kung kita basol na. Karkararag kayo mo ta. Alang kita'y aramidin nyo. Kitang kurkurnakot latan. Basta po kararag kayo maturin no kastalti. Anda pa nagbiagyo. Nagkat kasapulat tamo ti kararag tapno kumaranting kay pay. Nya. Gusto ka day. Tapno pumigsa da pa adu pati. Maramus da makayamanan. Po ya. Lukak nun itong magpatinggar kita nga panunot. Maapay di dasar dengan. Nasyat nga tadagijay. Nga ugali. Kinadda nga ta panagraam ti tao kadakwada. Awan may katpa ti respeto. So nga. Kararag telat tamo nagkarkararag. Kita ito nga ron ti pamalagip manipod master control. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children.
at Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. Agdan sa kapulgit siyam minutos, kalpasan ti oras nga alas 6. Kitkablawan tayo nga ron na pagayam, ang Ilisabon Selection in Family, ti kabarwan sa Emilio Ilocosora. Kastamot ti Maribal de si Patak Burgos Ilocosora, yang ti Malano ti Bangar La Union, Delia Dagno ti Kasilagan, Banayuyo Ilocosora, Pinsali ko Jamat ti Santa Cruz Ilocosora. Pastamutin ka na Mr. and Mrs. Ti Armayla Garnasi Gawatin Family, ti Barangay Katirman, Candon City, ni Mr. and Mrs. Joffrey Lisa Gambito and Family, Arlingalon and Family, ti Barangay Waigdaya, Candon City. Kablawan tayo mo ni Mercy Cabora, Ira ti Santo Erickson Keynes, Manila Keynes ti San Nicolas, Candon City, Astauken Puranti Gramay ti Santo Tomas, Candon City, Nilea Gawat ti Silgawat, Lawrence Gawat ti Barangay Katirman, Candon City. Ang kastamo tayo ng Brenda Lopez Ariola ti Barangay Barakbak, Tagudin, Ilocosora. Kablawan tayo mo da Mr. and Mrs. Danilo Lose Galleso and Family, Mr. and Miss Dennis Wilma Alcaide and Family, Mr. and Mrs. Raymond Doliente and Family, Romel Alcantara Jr. and Family, Pastamo Emily Niego and Family, Sopilo Balvin and Family, Virilio Balvin and Family, Vito Balvin, Dennis Aguilara, Benito Kodjamat Jr. and Family, and Ruben Kodjamat and Family, ti Barangay Alangigan Sikin, Candon City. Kastamutin kadapagayam, Susan Galutan ti Barangay Bagani Campo, Candon City, Nininaw ti Barangay Katirman, Candon City, ni Eric Saldua ti Barangay Kamaraw, Narbacan, Ilocosora, Kenlari Akisay, Tambulugan, Narbacan, Ilocosora. Kastapay kinipagayam, Victor Abaya, ti Barangay Kamanggan, Santa Cruz, Ilocosora, Dayan Cortado, ti Kalawan, Candon City, Keniria Palya, ti Barangay Lubong, Santa Lucia, Ilocosora. Kablawan tayo mo da Mr. and Mrs. Benny Violeta Alcantara and Family, ti Ansad San Esteban, Ilocosora, ni Gina Linmina, ti Barangay Kagpaburaw, Burgos, Ilocosora, Astaw Dennis Madriaga, ti Bango Dabra, Agosto Mico Alyorena, ti Soyo, Ilocosora, kini Angel Arsina, ti Abur, Narbacan, Ilocosora. Kablawan tayo mo ni Ben de la Cruz, Belinda de la Cruz, Jason de la Cruz, Donato Ruiz ti Barangay Pinipin, Santa Cruz, Ilocosora, Pastaw ti Rene Bernal, Cesar Bernal, Chris Bernal, ti Barangay Lasod, Santa Cruz, Ilocosora. Kablawan tayo pa na Mr. and Mrs. Abraham Abalos in Family, Mr. and Mrs. Rodrigo Mariano in Family, Mr. and Mrs. Irenyo Antolin in Family, and Mr. and Mrs. Abraham Abalos Jr. in Family, Kastam and Mrs. Edna Escobar in Family, Mr. Gregorio Abalos in Family, ti Barangay Sabangan, Pinggan, Burgos, Ilocosora. Kablawan tayo pa ni Pagayam, Cesar Gakutan, Violeta Gakutan in Gakutan Family, ti San Nicolas, Candon City. Kastamo tin Matiri sa Gaboy, Dan Albert Tangan, Lucila Ilgamo, Usang Reclusaro ti Barangay Rubio Galimuyo, Ilocosora.
Hasta ken Joper Bilaso, Jeffrey Dangkikan ti Barangay Babayuan, Santa Cruz, Silocosara. Kablawan tayo mo ni Willie Romero Tlaglawan, Santo Domingo, Ilocosara. Mr. Miss Berelio Fredelina Domingo in family. Mr. Miss Benamin Brenda Rantin family. And Mr. Mrs. Elomar Pez Domingo in family. Ti Barangay Nalbo, Santa Maria, Ilocosara. Hasta mo tinbit Alcantara Domino, Reza Cortes Fredelisa Reyes, Beatriz Basilan, Melio de Lapiawen, Clarita Domingo, Tisecho Balansay, Kabugaw, Suyo, Ilocosara. Hasta mo retired Master Sergeant Arthur Passion, Cora Passion, Kati Passion, ni Cisalin, ken Barangay Captain Mr. Mrs. Robin Mamaklay ti Barangay San Roque, Santiago, Ilocosara. Ken Kastapay ken Pagayam, Josie Valdez, Ligaya Balvin, Claudine Barruga, Miriam Corbeto, Sansan Sumakiag, Dani Del Rosario, ken John Balucanag, hindi kita amin nakakadwada ni Claudine Nestora, ni Barangay Bidbiday, Galimuyod, Ilocosara. Kita tingarod timunadaniw, nantay basang naggapo kinipagayam, Yolindes Nurabay sa Matias, itagat sur Claveria, Cagayan. Tidaniw na napaulwan, or orayin ka. Nabayagan, when nabayagan, dahil dinaudi apan nakakita, tinaumbi ang matam, tijakamunuan niya, ikayat na ngay pasimudag. Sa anak ngagbilbilang itiawan, ng kaakno daydi, naudingin nak na indingan, timok mo wakas man lasamuan, amang punas, ukupak kasanang. Adon nalawag, tinagliday ngagsapa, adon na malum tidukot, apanag sagaba, yakon mabilang, dagiti ulilang agpatnag, ngawangkan, biyag ko dito yarpad. Ngam guti-gutek, dagiti tagtagainek, ngayon tunda nakapay, ngagsubli to dinak, kauray no kunaek, amay tabunan tilagip, saan, winsan gayam, aday ta ti kinapudno. Wen kailiw ko, iti kadam iti arpad ko, tapno iti baet ti salimsem, adda ka pagimungan, ket dento matuhukan, tiliw ngagkunay, amang pasungat, karagiti agsapa asumangbay. Suday ta ti daniw napaulwan or orayin ka. Managapo kin Yolindes Norabay sa Matias, itagat sur Claveria, Cagayan. Itatuy mo't nga rod ti Maysa Sunata, amay pakuyog ti daniw na.
mailiwa kun bara niagek mo nadagsinig marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka tantanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka agurayak biyak agurayak isasangpit mo malading itan unay to'y puso kapag kaawan mo't sibay ko agurayak biyak ko agurayak isasangpit mo maasyan ka kadi kaniya binabiinga agsangsang ita Dingmanen iti sardam ururaye ti sasangpet mo kaanong nga ta ubiyak ko mailiwa kun bara niagek mo nadagsinig marikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka tantanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka agurayak biyak ko agurayak isasangpit mo malading itan unay to'y puso kapag kaawan mo sibay ko agurayak biyak ko agurayak isasangpit mo maasyan ka kadi kaniya rinabiinga agsangsang ita agurayak biyak ko agurayak isasangpit mo malading itan unay to'y puso kapag kaawan mo't sibay ko
maragsakan na datoy tata, makakaduak dagitoy agtutubo na datoy tata. So, duwa nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isudati makaalati 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days lang ang trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naalada dati GIP program.
Oras nga lang. Katunan Alfonso Rayray. Good evening, Idol Lito. Special greetings to my best friend Robbie Ekala, Itasinait Barangay Duyayat, from Al Rayray. Thanks and God bless. Nagkapuray takin Alfonso Rayray. Ikablawan tayo nga roon na pagayam Joe Bilingawat Salon Adelina Bugasto ti Barangay Darapidap Kandun City. Pastamo ti Edwin Nasuren Beskera ti Banggadabra ti Tesmina ti Kabkaburaw Burgos Silotar. Kablawan tayo mo ni Bobby Gorospe Larry Ababa ti Barangay Pidpid Santa Cruz Silotar. Ni Bernardita Libaton ti Barangay Bugnay Kandun City. Janice Mila Chica ti Pantara, Villa Hermosa, Santa Cruz, Silocotar. Kastamo tayo kin Cesar Vallejos and family, Videncio Inigo Senior and family, Ryan Vallejos and family ti Barangay Langigan, Sikin Kandun City. Ablawan tayo mo da Henry Navarrete, Miriam Navarrete, Jonathan Navarrete, Ginali Navarrete, Nileja Amores, Gerardo Canton, Maria Canton, Lorenzo Canton, Landino Abungan, Marisa Abungan ti Barangay Culayo, Bani, Pangasinan. Hasta mo tingin Jason Libayne, Marilyn Ventura ti Barangay Magallanes, Luna, La Union, Kenny Andre Tangalin ti Barangay Ortiz, Nagilian, La Union. Pablawan tayo mo ni April Abelio, Mary Joy Abelio, Rodrigo Abelio, Milanyo Rubangil si Rubang, ti Barangay Amgid, Kandun City, hasta mo ti Rolly Gabaldon, Dina Minandaya, ti Barangay Baringkukurong, Suyo, Locotar. Hasta mo ti Richard Chaan, Dorsadan, Suyo, Locotar. Pablawan tayo mo ni Barangay Captain, Pedro Obuan, Barangay Kagawad, Alfredo Baclayon, Doris Ramirez, ti Barangay Mabilig, Sigay, Ilocosar. Kablawan tayo mo ni Barangay Kagawad, Mario Barit, Barangay Treasurer Angelina Abanto, Barangay Secretary Richie Guerrero, Barangay Captain Ricardo Bilog, ti Barangay Naglibkan, Santa Lucia, Ilocosar. Hasta Tinamor Salibo, Lorenzo Lawage, Olleta Lawage, Ronnie Alcantara, ti Barangay Barakbak, Galimuyo, Ilocosar. Hasta Pekin Jobilito, Bustamante, Orinico Bustamante, Prudencio Bustamante, ti Barangay Patpata, Balawan, La Union. Ablawan tayo mo na Ariel Elopre, Maria Elopre, Yolanda Elopre, Joel Elopre, Marilyn Eson, Fidel Eson, Leia Eson, and Daniel Orbos, sa Barangay Katulay, Bulinaw, Pangasinan. Kaya kastamo ito kinapil kabisla ng Daya, Abilina Racomos, Magday, RJ Abilan, di Barangay, Bitong Galimuyod, Ilocosar. Kita tingarod ti Daniel hindi basa na nagkapogin Minerva Corpus Butak Ortiza Talakapan Cagayan. Ti Daniel na Paulwan Rimat ito ungto di kukayag. Kadaanan to nagtitugot ko iti kadaratan iti kanito analinak kita grisat di bayakabak sadyay at idayeng ko ingkantum mangigan inaktuar kusan binanglangab adwadwam kanyak
Sadyay inakto irakos, siliw at akyag. Riknam to bara dagito'y lakulak. Duka isak to dagiti impen, dagansun ken panagarip papak. Bayam kumat tinakto, ibulos lulwa ni ragsak. Alap bayam marurusun ti panawon, duayanak di tarpad. Iti na minsan pa'y sa ngalin ta di arapap. Nalailon ton ti daluyon, ngumagak ti sanglad. Nanayas sa kasmanlat tangatang, natnuan pusaksak. Agkibing ta taluntonin di kanak, itimasin ngayod abuya. Likmutin ta napman ti siwaya-waya. Aglimus ta ti ragsak, iti saklot di burayo. Aglin nailo anapnuan, samit ken kinatanok. Ipinget ta karabasan, tirangkes iti biyag. Sarukosogan ta tinamsek apatad. Pinta sa pulon, pinaimbandos nga rapaak. Itirimat itiong to, pinasip ngot ago kayab. Suday ta papagayam, titaniw anapaulwan, rimat tiong to di kukayab. Nagkapog Minerva Corpus Batak Urti sa Kalakapan, Cagayan. Kita tingarod ti Maysa Sunata, amay pakuyog ti daniw na. Sikat ti aning ko, pangital ka, daytoy puso. Diag ko ito rayam to, inggana tungpal tanem ko. Awaten me, daytoy aya, iputang, daytoy puso, taurain ton kano, biag ko saan kantong aglindo, daytoy nga aldaw ti naikari, pusong puso, ket agumbi, tapno sa ngalen ta ni ayat, tungpal daytoy biag inakiyawat. Sikat ti
daytoy nga aldaw ti naikari pusong puso ket agumdi tapno sa nganen ta ni ayat tungpal daytoy biag inat iawat ay anyan anagragsak ay anyan anaggasat tuy puso napnuan ayat dongdongwen tungpal daytoy biag tuy puso napnuan ayat dongdongwen tungpal daytoy biag. Ti panang irogi kada gitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga inup nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga amo nga bababae kas kada lalaki ket pinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Nagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Ada ti kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita ditoy dragon kaskada bilit mabalin mo dagitoy belt bags dagitoy backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin. Ay katuon apo no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison tinumuti biyang ta danunin dagitoy no ada kasapulan. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa unlado ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas. Tayo, ang kanain ng ipagpagang ito yung siguro distrito, at least hanati nga babayan na po dagiti ay managaya tunay nga leaders tayo dito yung kanunan kita Deputy Speaker Christine nga po Mayor Eric Singson kaya dito na duma-duma pa nga leaders tayo dito sa distrito.
inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million. And dagiti na duma-duma nga training nga gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic compaction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread. At dapat sa 12 minutos, kasangwanan ti oras nga alas 7. Ikablawan tayo ruda pagayam Mr. and Mrs. Arnel Quaresma in family, Mr. and Mrs. Maribel Serrano in family, Mr. and Mrs. Gerald Quaresma in family, Mr. and Mrs. Alan Limon in family, and Mr. and Mrs. Alexander Limon Sr. in family, Astamot and George Jojo Toledo in family, Ken Punong Barangay, Erenyo Calip in family, in amin na barangay officera, ti Ulo Norte, Santiago, Ilocos. Pablaw dahito nagkapo kin barangay Kagawan, Wawi Limon, ti Ulo Norte, Santiago, Ilocos. Pablawan tayo mo na Albert Cacho Almasan, ti Pilar Abra, ni Raymond Cadosio Tambulugan, Narbacan, Ilocos. Eric Paulo ti Pawa, Bigan City, ni Lester ti Laplapog, Villa Visosa, Abra. Pablawan tayo mo ti Bubot Garengo, Astaw ti Angela Fernandez, Onan Angela Fernandez, hello sir, good evening sir. May gastangot king kapagayam, naimbag nga oras kin kanitom, kiday tingin ka, managbuibuya ti live Facebook, ti DCTV Radio Terpas, babaan ti programa sa Miwingayo, Gidandani, Tilokanja. Kablawan tayo pa ti Badwa, pamili kin Garcia, pamili ti Lumaba, kinapapaya, Villa Visosa, Abra. Kablaw dahil ti Manipo, ti Gumintong, pamili ti Barangay na Matikan, Santa Lucia, Ilocos. Kastamutin karapagayam, Janus Caro Orpilla, Janice Orpilla, Dante Orpilla, ti Santo Gabayan in family, Danaya Gabayan, ti Barangay Salvador Sikin, Candon City. Kablawan tayo mo ni Mark Anthony Gracioito, ti Barangay Villarica, Candon City, ni Efren de Castro Jr., Efren de Castro Sr., ti Barangay Bagani, Ubbog, Candon City. Pastaw ken sila May Romero, ni Carje Romero, ni Teresa Romero, John Joseph Romero, Salvador Romero, Fidelina Romero, Martis Romero, Fernando Romero, ti Barangay San Miguel, Burgos, Pangasinan. Kastamuton karapagayam, Adila Rivera, ti Green Valley, Baguio City, Julie Navarro, George Ramirez, Juan Ortega Ramirez, Jan Garcia Ortega, ti San Fernando City, La Union. Yung kastamutin Malua Baya, Magda Ileo, Tapatot San Esteban, Ilocos. Astapay ken Carlito Estranjero, ti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Lili Tejada, ti Kinarayan, Narbacan, Ilocos. Ti Felix Ramos, ti Lauingon, Santo Domingo, Ilocos. Pablaw dahil ti nagapo kay Carlito Estranjero, ti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Pablawan tayo mo da Mr. and Mrs. Marcia Mila Olbinado in family, Mr. and Mrs. De Garcia Olbinado in family, Mr. and Mrs. Rogelio Nora Castro in family, Johnny Olbinado, Guillermo Olbinado, Catalino Olbinado, Fred Olbinado, Roger Olbinado, Tede Olbinado,
Kikastamo ken Pedro Ripiano, Edwin Olbinado, Rudy Biay, Lodi Castro, Lodina Castro, kinamin ang family Olbinado, Ripiano, Ordinado, ti Barangay, Matpata, Balawan, La Union. Kablawan tayo mo ni Delia Kidangen, Deo Kidangen, Ricarda Calagues, ni Roslyn Calagues, Ronalyn Dongpain, Rialin Benito, ni Barangay Sariwan, Salcedo, Ilocosora. Kastamo kin Edwin Sullivan, Rick Rivera, ni Michael Katabay, Doming Carolino, Bonifacio Pilong Divina Jr., Ribain, ni Don Philip Marketing Corporation, Alaminos City, Pangasinan. Kastamo kin Kadapagayam, Rosalyn Garriga, Rinalyn Garcia, Roma Mitoquero, ni Edmond Gamata, Iban Nayuyo, Ilocos Oran. Kablawan tayo mo ni Lubindino Boy, Lubindino, Eddie Boy Lubindino, Emily Lubindino, Mercio Lubindino, Angel Lubindino, Aurelio Legaspi, ni Barangay Gilong Dalaway, Alilom, Milocosara. Kastamutun Kadapagayam, Dioniso Dakanay, Larita Ragol si Barangay, Alaotit, Baknutan, La Union, Ken Mr. Renato Mirna Pascua, Tortiga, Baknutan, La Union. Kablawan tayo pa na Augusto Legaspi, Juanito Alcantara di Barangay, Talyawan, Tagudin, Ilocosara. Kastamutin Barangay Captain, Alfredo Cawis, Barangay Kagawa, J.J. Coeco, Jopri Cadorna, ni Minda Palo, John Byron, Jaelio Ambabag, Barangay Banukal, Lidlidda, Ilocosara. Ingkastamutin kay Glory Gayaw, Emily Tumupiat, Annabel Tumayo, Marlene Antolin, Herminia Ramos, kay Barangay Kalitong, Burgos, Ilocosara. Itatuloy na rin ti Pamalagay Manipod Master Control. Po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson, kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars. So yearly, year in year out, malala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, ko they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay.
Dagiti daluyon, ket mabalin ang natupay ng iti 5 a metro. Amuan no adda dagiti piggad nga senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag a nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen-gened alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaamo dagiti otoridad. Umadayo Dagiti interesado mairwart installment a motorsiklo at tuyin ti Royce Club Dom Philip Marketing Corporation. Manipod Kandung Branch Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocosur, Ken Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1, Ingana, Region 5. Idjaya na kada kayo tinaparta ka proseso, ken di kalidad branded a motorsiklo, Honda, Yamaha, Ken Suzuki. Anya pa'y tururayin nyo kagayam. Umay kayo nag-apply, tulungan kayo ang makairuwarte kapapnikan nyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano mangiruwarte motor na nagdata mamuyo kayat na tagkamotoran kuyugin nyo lang umay to opisina ti Royce Club Dom Philip Marketing Corporation nagdati agur-uray 1,000 pesos agon ko nati tunggal adda makuyog na customer. No dati sa Lutudyo tumawag ti daytoy a cellphone number 0927-6952-099. Wenno kumontak ti via messenger Lito Alcantara. Mabalin mo ita bumisita kayo kadagiti nadakama ta branch office ti Royce Club Dom Philip Marketing Corporation a masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Canton City, Amyanan, Tilanbang. Sa polin tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, Winoy Bagayo ng Egyo ti Radyo ti Radpas. Karagiti madanunan nyo ang kakapintas kinaisim mababalasang sa opisina ti Royce Club Dom Philip Marketing Corporation Tapmin Sigeda, amaala yung mutlang ti 1,000 pesos no makairwara ti motorsiklo ti customer. Free helmet lifetime free service, 3 years LTO registration, kit requirements, 2 valid ID ken may salang ako mikara. Dom Philip Marketing tagur-uray kada kayo. Dagiti mo't nakabaylon ti motorsiklo da, hingkay alanin na kita original huwara, CR ti motoryo, sa opisina ti Dom Philip Marketing Corporation, Kandung Branch, Canton City. Kastamot kalagiti Sanpay, na nakaala ti plaka ti motorsiklo da, Manipod Kawon 2017 nagpababa 2014
in kaya lanon winiklem sa jay opisina til Teo District, Candon City. Itugot yun lang kitay. Xerox copy ti original luar siaran, ti motoryo agraman valid ID. Ito na ni Legion Alcantara. Good evening tatang kablawan man ni Siyaon madama ay padna. Ay nakausyaon mag-review ka at mag-aral. Wag muna iPad. Mamaya usap tayo. Ni J. Carpina. Good evening po kablawak man ni Jamie Carpina. Kiniinang Gloria. Namang mga tilangka. Ken lakay ko kay J. Carpina Pram. Joy Baturi Carpina. F. Akib Narbakan. Kablawan tayo roda pagayam. Elena Kodjamat Piligalot. Corazon Caliboso, Disigo Caliboso. Manaling Kodjamat. Caroline Kodjamat, Ros Kodjamat. Ruben Kodjamat. Talangigan Sikin, Candon City. Basta mo itong karapagayam, Roelio Ortiz, Ronaldin Ortiz, Dinalin Ortiz, Ronami Ortiz, Lorecho Ortiz, Lugurdianya, Ortiz sa Barangay Nagsabaran sa Balawan, La Union. Basta mo kay Roslyn Yanga, Rizal Ramos, Nisita Gaja Ubalde, May Arias, kay Yolanda Rosario, kay Barangay Batpata, Sikin, Candon City. Kablawan tayo mo ni Maricar Murao Garcia, Carmelita Murao, Nelson Murao, Baby Murao, Castamuton, si Villanueva family, Contawi family, Muswila family, si Barangay Partong 3, Bangar, La Union. Kablawan tayo mo ni Barangay Kagawad Alberto Games, Barangay Kagawad Jukar Parillo, Barangay Secretary Nelson Manalo, hasta mo tindag ti Barangay Tanod, ti BHWBNS, ti Barangay Villarica, Candon City. Kablawan tayo mo ta Sinyan Rondilla Grau, Maskara Pagayam, Alejandro Culasbanwa, Cariño Dimas, Willie Martin, Vergara Ginatang, Ricky Bactayin, ti Barangay Kalomsing, San Emilio, Ilocosara. Kastamot ng Barangay Captain Edencio Banwa, Barangay Kagawad Arcadio Gumalio, Ex-Captain Roberto Balbin, si Barangay Sibsibpo, San Emilio, Ilocosara. Kablawan tayo mo na Barangay Kagawad, Mr. Miss Nelson Mila Gagarin, Lolita Pascual, Tricia Valdez, Mila Valdez, Marlene Parinas, Lisa Kodjamat, Joan Kodjamat, si Barangay Langigan Sikin, Candon City. Kingkastamot ng Greg Lawagan, Manuel Kidaug, Ana Kidaug, si Barangay Babayuan, Santa Cruz, Ilocosara, Vin Saludo, Abit Saludo, Nixon Dacua, si Domingo Manzano, si Barangay Amaraw, Santa Cruz, Ilocosara. Itadting arong tidaniw, hindi basa, nagkapo kin Remedios Jail Yanes, itagat sur Claveria, Cagayan, nung dahito'y kutada sa Jay Pagilian, Hong Kong. Tidaniw na na Pauluan, Tiya Dayok Tadinnam. Itiya Dayok Tadinnam, inturod ko, impagarop ko ang maap-ap iliw, numatungpal larapap ko, isinangal takari, samit ngayat binulon ko, nakakalagit akan ituta, isot nagbalin nakirid ko,
iti jak masino, non niya na manawakin ka. It kinadas ko taglayag, nagmaymaysa. Tinarigagaya kasok dalin, dagdibitun niya rapaap. Nagpay tinaranyag, apangal iti biyag. Lupay nagdalya sa ta, itinarnuay apanubok. Naglakam taman kadagtiado aparikot. Ang babaen ti bilig, pinso din yayat. Agbyag ta napnuan, samit kinragsak. Ngarod biyag ko danggayan ta, abisibisan dagiti na itukot abukal. Pasantaken ta kinayuanan, tapno di madadaol. Itilit ang kaunggak, gang taknas gud at tarigagay. At inasinaw, panagayat, awan makakiltay. Ngem madakka nito, akawaw tilubong. Agsipod kadayuak, kita arpad mo. Songken niling, mapuspos baro kung ko. Ito'y cellphone ko, nagbalin na rangtay ko. Ito'y kinadayo, mariknak sumudsode ni ayak. Ayak nga iwanak, hinggat angis ko iti magsak. Ito madadda, parang ipatag ko marikrik na. Kabayatan tikawan ko, biyag ko rita arpad. Suray ta ti Daniel na Pauluan, iti adayok tadinam, na nagapog Remedios Villanes, itagat sur Claveria Cagayan, hindi ito'y katada sa Jay Pagilian, ti Hong Kong. Kita tuimot nga rod ti maysa sunata, amay pakuyog ti Daniel na. Ipaten ka, ti kunak ngem saan. Tadya kabailan, amapukaw ka na. Tangamin na irwamak nga daka. Mang taripato, mangayat kaniyak tinapudno. Ulitek ibalikas ko ken ka. Ako pam tuy puso ken rikna. Uray managin na dayuta, agmay saka nga agtagikwa. Lipaten kan ti kunak ngem saan. Tadya kabailan, amapukaw ka na. Tangamin na irwamak nga daka. Mang taripato, mangayat kaniyak tinapudno. Ulitek ken
balikas ko ken ka. Ako kwam tuy puso ken rikna. Uray managin na dayuta, agmay saka nga agtagikwa. Dalawa lugar iti nagbaetan ta. Taad-taak Pinas ketagdakat Hawaii. Kailiw ko di napintas alangin-langin ta. Ikaw ang biyag ko, iya adayong ditoy din na. Ulitek ken, ibalikas ko ken ka. Ako kwam, tuy puso ken rikna. Uray managin na dayuta, agmay saka nga agtagikwa. Dalawa lugar di nagbaetan ta. Taad-taak Pinas ketagdakat Hawaii. Kailiw ko di napintas alangin-langin ta. Ikaw ang biyag ko, iya adayong ditoy din na. Kailiw ko di napintas alangin-langin ta. Ikaw ang biyag ko, iya adayong ditoy din na. Ikaw ang biyag ko, iya adayong ditoy din na. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep agla ko na pay ti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0067.
0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Sharon Milaunay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganuat dito itupad program para iti umili, para kadag iti umili dito yung Salcedo. Basta kanya yung tagtaapok at for calamity victims recently at the earthquake ng Great Typhoon na in my three distrito tayo ito nagaduga ng Garjan Balbalayda, di nagduman sa akin yun masapol daw umalis ni Balbalayda. So iimbilin ko na tupad na ma-distribute takto para dito di calamity victims. So let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Nagado nga kakao, fruits. Ngam maperper dita awa mo tagaramid. Ita tanti naramid ko, nagpaaramid at sa dambak ko ito hindi nga aramid nga may isa. Una na lagay tablayan. Habang nagpaparamid at adalit mat yay, pampamayan na. Ay awanti dati ko pa organic share, awanti nailalo na no preservatives added ko na yay. How to cook kada yay. No pagmarinate, pagbalinam nga chocolate. Maminsan ang sarwap ko 9 kilos. And then DJ 9 kilos 4 days. Less than 200 rolls.
Nututubo makaison ati katulungat ti unig ti pamilya ko makatulong dito bing para kanyak sir napinta sa launay. Sa nalagaan mo, ngayon ta kayang-kaya mo ito so kumakunak kita siya. Dati tableya sir, ready to eat. Dan 33 minutos, alpasan tu oras ng alas 7. Kablawan tayo na pagayam, Fatima Valdez, Eben Valdez, Merly Valdez, Welcamat, Ricardo Sabado, Corroy, Santol La Union. Kastamot na pagayam, Sera Tobia, Charlo Taglusolos, Oliver Kodjamat and family, Imakwayan, Burgos, Silocotao. Kablawan tayo mo ni Darwin Pantaleon, Alexander Pantaleon, Tigapang Pilarabra, Nicator Reyes at Ukepa Luba Abra, Madeline Monses, Itamak Villavisosa Abra. Pastamutin Grapagayam, Melchor Dunya, Paulino Dunya, Erwin Dunya, Joseph Burita, de Barangay Boter Santa Maria, Ilocos. Pastamutin Pagayam, Ebe Nicanor, Eduardo Nicanora, de Patar Agno Pangasinan, Kinlailani Rivera, de Barangay Barlo Millsite, Mabini Pangasinan. Kablawan tayo mo ni Brenda Lopez Ariola, Manariman Ngagbuibuya, di live Facebook, di DCTP, Radio Tiradpas. Hasta pa kablawan tayo mo na Mr. and Mrs. Frederick Maricel Combas and family, Pilimar Combas, Priscel Mileno Combas, Candida Combas de Barangay, Gayaman Luba Abra. Kablawan tayo mo ni Tiri Alcantara and family, Marilyn Pitarque and family, Bilal Alcantara, Los Alcantara and family, Ismael Gaboy and family, Mr. Miss Ruben Norma Valdez and family, di Barangay Waigdaya, Candon City. Hastaw kin Albert Rapada, Opring Riquepo, Mr. and Mrs. Boylon Organaban and family, di Barangay Patpata, Sikin, Candon City. Kablawan tayo mo ni Lorna Bumaksa, di Poblacion Villavisosa Abra, Carmila Bilandres di Piligan Abra, Aneli Asuncion di Bangod Abra, Lorena Divina di Balasiwan, Santa Maria El Cotaran, Miriam Braceros, Ipakang Santa Maria El Cotaran, Pastaw kin Arnel Garcia, Joby Garcia, Ira Garcia ti Sabuanan, Santa Lucia El Cotaran. Kablawan tayo mo ni Wilson Calindas, mga Pilipinas Diga, Di Gallardo Cesara, Santa Villacarta, Billy Gambon, Mr. and Mrs. Nanding Pili Galutin family, di Barangay Magani Gabor, Candon City. Kita tingaro ti Pambalagip Manipod Master Control. Twelve Nations. One goal. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026.
Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. Sama-sama, kapit-bisig, at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap At dapat sa 48 minutos, kalpasan ti oras, ay kasangwanan ti oras, alas 8. Tikablawan tayo da Mr. Miss Roy Judelin Romero, Joanna Romero, Joao Romero, the 612 na Marcandas, Robio Galimuyo, Dilocosor. Kastaw kina Anita Labayog, Din Wandas Monsing Arsiaga, Tibigbiga, Sudipon, La Union. Kablawan tayo mo na Angel Rakuya, Tilantag, Santa Cruz, Ilocosora, Nagnes Obrero, Titalub, Bantay, Ilocosora, Linda Ontaril, Si Ontara, Tariwas, Bani, Pangasinan. Kastamo ting Alex Manaog in family, Isapang Galimuyo, Ilocosora, Pastorano in family, Si Rubio, Galimuyo, Ilocosora, Rebecca Dagsin family, Kalungbuyan, Galimuyod, Ilocosor. Pastang kay Artemio Cabangcala, Erenyo Cabangcala, Hilario Cabangcala, Chito Barchita, Constantino Dormente, kay Barangay Banukal, Lidlida, Ilocosor. Kablawan tayo mo ni Melba Rosario, Imelda Valdez, Barangay Patpata, Ken Candon City, kay Camille Gasatan, Ipaypayad, Candon City. Kablawan tayo mo ni Belma Suleban in family, Joe Suleban in family barangay, Mabilig, Sigay, Ilocosor. Hasta mo tun kada Mr. and Mrs. Pablo Sali Bautista in family, Epe Bautista in family, de barangay Barrientos, Luna, La Union, Jericho, Lucero, Tiquereno, Tagudin, Ilocosor, Bina, Isladi, Tararampang,
Balawan, La Union. Hasta Norme, Batingan, Mian, Batingan, Rio, Batingan. Batingan, Barangay Ligosan, Mabini, Pangasinan. Kablawan, Taypay, Renato Tingorde, Brenda Taborcel, Rindubira, Ortiga, Baknutan, La Union. Hasta mo ti kablawan tayo pa ni Duna Bungan, Lisi Mi Orbos, Jamaica Maymay, Rosel Largo Aslitumbaga, Maricela Bungan ti Barangay, Kulayo, Bani, Pangasinan. Hasta mo kin Bastut, Las Igan, Duawasin, Jaime Francia, Romel Francia, Jefferson Inurelia, Doming Inurelia, Luis Ganad, Mr. Mrs., Clifford Eiling Ganad, ti Concepcion Gregorio del Pilar. Kablawan tayo pa ni Roelio de la Cruz and family, Titinan, Santa Maria, Ilocos, Arnold Dueling and family, Tidasay, Narbacan, Ilocos, Espiritu Salvador and family, Tikabaruan, Santa Maria, Ilocos, Ken Florencio Suleba and family, Tapato, San Esteban, Ilocos, Astaw, Ken Glenn Beras and family, Ibanglaya, Bangbangar Burgos, Ilocos, Ashley Ancita and family, Ibanglayan, Narbacan, Ilocos, Anthony Dueling and family, Tabur, Narbacan, Ilocos, Kensani Calderon Montero and family, Kinarayan, Narbacan, Ilocos, Kengkastamot and Mr. Mrs. Eleanor Quaresma, Alcantara and family, Kinalasin, Santiago, Ilocos. Kitating arunun ti Maudi Asulata, amay luknoy karakay amin na pada-pada. Biagto'y biag ko, nagtengaran ti oras, nga inakipapanaw arpa. Ngimdawat ko, di kantukad, mangliplipat. Ikari, kan kabiag ko, agsulian. Agnanayong tuwa sikat, laglagi pe, tasikalaeng biyak ko ay ayate. Mamati ka, tintu mamaliw tu'y kari, asiksikat itong palko, ken patpatye. O biyak ko ang pinakadatan, inakong panawan kan, talagip mo din tumapunas, ngayong garat tung palbiyak. Ururayem, di pa nagsabliken ka, tainak tutong palen di sa pata. Ngemuray nung umadayo pumarawa, ikari kang kabiyak ko agsublian. O biyak ko ang pinakadatan, inakong panawan kan, talagip mo din tumapunas, ngayong ganap tung palbiyak. Ururayen, di pa nagsibliken ka, tainak tutong palen di sa pata. Ngemuray nung umalayo pumanawa, ikari kan
pagsulian. At dapat sa 10 ang minutos, kasangwanan ti oras nga alas 8, hintay panagpakada. Tikablawan tayo ruda pagayam, Rita Puro ti Kabugaw Ilocosora, Wendel Lorita ti Magsingal Ilocosora, Edgar Marquez ti Bukay Abra, Abi Kitasol, Joshua Kitasol, ti Kawayan Ilocosora. Hasta mutin kada pagayam, Daniel Abalos, Rolando Abalos, Reynaldo Villaros, Lorenzo Sibain, Tilangquas, San Emilio, Ilocosora, Ken Kirby Villaros, Timatubi, San Emilio, Ilocosora. Hasta mo tinakablawan tayo ni Ana Kasim ti Butobot, Balawan, La Union, Sali Baging ti Talimpugo, Balawan, La Union, Marta Sabado, Cassandra Cruz, Antonio Cruz, Ginaburan, Balawan, La Union. Hasta mo ito Nestor Sumawi, Jose Galindo, Edwin Tolentino, Dinaratan, Salcedo, Ilocosara. Dagiti kayat na mga irwarto installment na motorsiklo, at to yung ti Royce Group, Dom Philip Marketing Corporation, Manipod Kandum Branch, Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocosora, Ken Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1, Ingana, Region 5. Idjaya na kada kayo tinaparta ka proseso, ken di kalidad branded na motorsiklo, Honda, Yamaha, Ken, Suzuki, anya pa'y tururayan nyo gagayam. Umay kayo nag-apply, tulungan kayo, ang makailuwarte kapkap ni kanyo ang motorsiklo. Nagiting mo tawa ng plano, mangiluwarte motor na, nodata mamuyo kayat na tagkamotoran, kuyugin nyo lang umay to opisina, si Royce Group, Dom Philip Marketing Corporation, na dati agur-uray 1,000 pesos sa gunguna, itong galada makuyog na customer. No dati sa Lutsudio tumawag tila ito yung cellphone number 0927-6952-099. Wino kumuntak ti Bia Messenger dito Alcantara. Mabalin mo sa bumusita kayo, karagiti na nakamat ang branch office ni Dom Philip Marketing Corporation, ang masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa puli nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, Winoy Bagayo, Nangigyo, Tiradyo, Tiradpas. Karagiti madanunan nyo kakapintas, ken naisim mababalasang sa opisina ti Royce Group, Dom Philip Marketing Corporation. Tapnoy sigila maala yung mutlang di 1,000 pesos no makailuwar ti customer ti motorsiklo na. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration, at requirements, 2 valid ID, ken may salang ako mikaran. Don Philip Marketing tagur-uray kada kayo. Dagitimot nakabaylon ti motorsiklo da, in kayalanin dagitay original luwar siyara, ti motoryo to opisina, ti Don Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Kastamot kagdisan pa'y nakaala, iti plaka ti motorsiklo da, manipod tawon 2017 nagpababa, in kayalanin winiklem, sa jay opisina, ti LTO District, Candon City. Itugot yun lang dagitay. Xerox copy, ti original ORCR, ti motoryo, agraman valid ID. Arawin papagayam nila. Agsipod kanay bos manin, ti oras tayo tinayto ya programa, sa umiwingayo kinandani, tilokanja. Kitinton manin malam no bigat. Padaanan yun tumanin, ti sasangbay dito maraydayaw apagtengan nyo. Alang arud papagayam nila, ibatin tinaimbag nga oras, ken rabiyo amin na pada-pada.
itinagan ti Master Control, ni Engineer Ruel Laranang, hasta mo tinti sa TPN Channel 13, ni John Jensen Gabintong. Kento'y pagayam yu, Manong Lito, Alcantara, Ito'y I love you all, bye-bye.